Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadz, obat batuk apa? Obat batuk berdahak bisa, nggak berdahak bisa. Apa aja sih? Yang pertama, siapkan jahe, jeruk nipis, lalu apa lagi? Madu, tambah garam dikit gitu. Jahenya gimana? Jahenya diiris boleh, digeprek boleh, direbus dulu boleh. Mau tambah seri boleh, tambah seri boleh. Direbus ketika kira-kira 2 menit ataupun 5 menit lah, jangan terlalu cepat, 5 menit. Lalu angkat tuh jahe dan ini airnya ambil. Ketika airnya sudah diambil, kasih hangat tuh, kasih jeruk nipis, kasih garam. Kasih jeruk nipis, kasih garam. Lalu kasih madu tuh, kasih madu. Setelah itu diminum waktu masih hangat itu. Ya bacain doa lah, diminum pada saat hangat. Ketika mau tidur, bangun tidur, itu batuk berdahak juga bisa Ustadz ya. Iya, karena jahenya itu hangat, jeruk nipisnya melegakan, lalu madunya itu menyembuhkan dan cocok banget tuh untuk yang batuk biasa, batuk berdahak ataupun batuk TBC pun bisa juga gitu. Kalau lebih bagus dibacakanlah doa apa itu Al-Fatihah 3 kali ataupun 7 kali, tiupkan di air itu, bacakan Al-Ikhlas, Al-Falak, Al-Anas, lalu bacakan ayat kursi 3 kali, lalu bacakan sholawat Jibril ataupun sholawat yang lainnya yang Bapak Ibu sukai, Shallallahu alaihi Muhammad, Shallallahu alaihi Muhammad, Shallallahu alaihi wasallam 100 kali. Karena kenapa? Bisa jadi dalam tubuh kita itu ada jin. Ketika ada jin yang ikut serta sehingga Anda sakit, maka dengan ayat-ayat tadi, dengan sholawat tadi, Allah izinkan untuk hilang keluar dari tubuh kita dengan izin Allah. Allah yang menyembuhkan. Kita hanya pelantara untuk obat-obat itu hanya pelantara herbal, ikhtiarisasi gitu kira-kira. Jadi praktekkan ilmunya, istiqomah sampai sembuh gitu Ustaz ya. Iya, bangun tidur, mau tidur ataupun dalam aktivitas apapun toh nggak membahayakan kalau herbal, enak, sehat, hangat di tubuh. Insya Allah amalkan, praktekkan, semoga sakitnya sembuh semuanya, amin.